croeso mawr iawn I chi, I bob un ohonoch chi. Mae beth mor braf gweld y lle yn llawn dop. We would like to say, if anybody needs any translation equipment, could you please put your hands up here and Geraint Lygrin on Iorwerth. Mae yna 1, 2, 3, 4, 5. A dyn yma 6. Sgyn ti 6, Geraint? Ac os ydych chi isio I testio nhw, a mae yna un reit yn cefn yn fan hyn, dwi'n meddwl gen I. O, ac yma 2 yma. Dyna ni. Wel, dwi'n teimlo'n breintiedig iawn yn cael ista yn fama wrth ymyl fy ffrind, Rhun a Iorwerth. Mae yna newid ar droed, boys, a dwi'n meddwl mae'r dyn ar y dde yma ydy yr un am y newid hwnnw. A newid yn de, Rhun ydy'r thema yn mynd I fod heddiw. A dwi'n meddwl bod I mond yn gymwys I ni longyfarchu'n ar y cychwyn yn fan hyn, bod ni gyd yma yn I longyfarcho ar ymgyrch urddasol, am fod y dyn urddasol ag yr ydio, am newid meddyliau, dwi'n meddwl, mae yna domosiaid, dwi'n siŵr wedi bod yn ein mysg, ond mae yna newid ymysg y domosiaid. Ac mae'r dyn yma ar y dde ni yn sicr wedi cael y bobl ar ei ochr. Mae o'n hynthefus croesi maes Steddfod efo fo. Da ni wedi trio dod, mae rhaid yn eitha emosiynol achos mae chwaer Rhun Awen newydd gael ei hyrddo. Felly llongyfarchiadau mawr, maen nhw'n deulu talentog hynod, rhaid I cwylydd nhw. Ac os nad ydych chi'n gwybod yn barod bod gan Edward Morris Jones mae gyda fo hynna'n gofiant hefyd. Cofiwch am honna hefyd. Felly, newid. Be sydd wedi bod yn braf hefyd, dwi'n meddwl, dros yn enwedig yr ymgyrch etholiadol ydy sut ydym ni wedi gweld y wasg Brydeinig yn cynhesu, yn newid meddyliau ac yn gwrando. A un o'r pethau brafia I mi ydy clywed Rhun a Iorwerth yn dod yn o leia Rhun a Iorwerth. Mae hwnna'n ddigon, mae o'n gam ymlaen yn dydi, mae o'n gam ymlaen. Felly fel dwi'n dweud, newid sydd yn thema heddiw. Be sy'n mynd I ddigwydd ydy bod Rhun rwan yn mynd I fod yn areithio am tua 25 munud ac wedyn mi fyddan ni'n agor y llawr a felly gwnewch yn siŵr bod y cwestiynau yna yn yr ymennydd yn barod. Dwi'n siŵr bod yna nifer o gwestiynau fyddwch chi isio gofyn i'r Rhun. Felly, gadewch I ni wrth I longyfarcho I groesawu fo i'r podium Rhun a Iorwerth. Diolch yn fawr iawn, pnawn da I chi I gyd. Mae'n hyfryd bod yma. Diolch yn fawr iawn am eich croeso gyn Ffion, fy ffrind, a gyda chi yma ar faes y Steddfod. Mae wedi bod yn fendigedig bod yma ym Mharc Ynys Angharad yr wythnos yma. Dydy hyd yn oed yn y glaw roi fentrau ddeud. Mae pawb I disgyn mewn cariad efo lle, dwi'n meddwl, yr Steddfod drefol yma. Sydd yn asio'n llwyr efo tre Pontypridd, a dwi'n gallu deud efo balchder mawr mae fan hyn ges I fy ngeni yn y parc I hun, ond rhyw chydig filltir oedd I ffwrdd ym Mhentre Tom Teg, a dwi'n wir yn falch o'r cyswllt hwnnw. Mae'n gyswllt teuluol sydd yn dal yn fyw drwy'n chwaer I, gafodd I geni yn ysbyty Islam, a sydd rwan yn llawfeddig yn y Royal Glamorgan I lawr y ffordd, a sydd, fel mae Ffion yn dweud, ers i'w awr wedi cael ei hirddo i'r orsedd yn ei gwaith fel llawfeddig, ac
yn dysgu ac yn datblygu addysg feddygaeth drwy gyfrwng y Gymraeg, felly llongyfarchiadau mawr iddi hi. Ac mae'n gyswllt bro i fi sydd dwi'n gobeithio yn helpu fi i adnabod y llinyn hwnnw sydd yn clymu ni fel cenedl. Ie, y môn y treilis i y rhan fwyaf o'n Mhlentyndod, ond mi oedd y blynyddoedd treilis i yn Sir Feirionnydd, cyn hynny yn bwysig iawn i fi, y blynyddoedd hapus iawn yn byw a gweithio a dechrau magu teulu efo llunos yng Nghaerdydd, ac mae'r ffaith yma fi wedi dechrau'r cyfan yng nghymoedd y de yn golygu llawer iawn i fi. Dwi'n mwynhau Cymru yn ei holl amrywiaeth bendigedig, ac mae o'n helpu i grisialu yng ngweledigaeth Cymru gyfan dwi'n credu. A falle bod y cefndir hwnnw o symud o Forgannwg i Feirion, i Fôn, i Gaerdydd, ac yn y canol i Lundain ac i Eidal am gyfnod hyd yn oed yn ddefnyddiol wrth ystyried testun y sgwrs yma heddiw. Falle bod codi pac wedi lliwio yn rhadolwg i ar fywyd, ar wleidyddiaeth, ac yn dyst i'r ffordd y gall newid fod yn beth ffurfiannol a chadarnhaol yn grefan i weithiau i fod yn grwfdyddus o newid. Felly dyna fydd testun hyn dwi eisiau rannu efo chi heddiw. Newid. Nid dim ond newid gwleidyddol yn ei ystyr pur, newid llywodraeth neu newid prifweinidog, ond newid sylfaenol yn y ffordd yr ydym ni'n gyntaf edrych ar Gymru. Ac yna mynd ati i lunio gweledigaeth a rhaglen ar sut i'w lliwio hi tuag at ddyfodol sy'n decach ac yn fwy uchelgeisiol i bawb sy'n byw ynddi hi. Mae'r cysyniad o newid mewn ymgyrchu a chyfathrebu gwleidyddol, yr un gair syml hwnnw, change, wedi i blastro yn fawr ar fwrdd hysbysebu neu ochr bws yn un poblogaeth tu hwnt. Change we can believe in, ynddo oedd yr slogan enwog i Obama yn 2008. Dim ond yr un gair ei hun oedd y slogan i Keir Starmer eleni, change, ac iddo fo ar Blaid Lafur Brydeinig, ond mi brofodd yn slogan pwerus ag effeithiol ar ôl 14 o flynyddoedd o lywodraeth geidwadol dymhesglog. Mae'n ddiddorol hefyd nodi, os ydych chi nôl drwy gyfnodion anorraciaeth, mae'n newid hefyd oedd wrth galw'n slogan y cydwadwyr yn 2010. Hefyd, vote for change. Yn wir apel y gair grymus ond haniaethol yma ydy y gall newid olygu unrhyw beth yn dibynnu ar y persbectif y gwyliwr neu'r darllenydd. Fi am grymuso y gynulleidfa, os ydych chi, benderfynu ar ei dehongliad ei hunain o bryd a gwedd y newid hwnnw ar sail i dychymyg a'i dyheadau personol. Yr her i Blaid Cymru felly, ac unrhyw rai eraill sy'n am gymryd lle llywodraeth y dydd, yn enwedig yng Nghymru, lle mae goruchafiaeth llafur am ganrif a mwy yn awgrymu bod newid yn rhywbeth anodd iawn i'w amgyffred, ydy datblygu gweledigaeth glir o'r math o newid y gall y gyngrau'r ehanga posib o bleidleiswyr uno y tu ôl iddi. Ar lefel Brydeinig yn hanesyddol, mae etholwyr wedi awgrymu fod ganddyn nhw syniad go glir o'r hyn mae newid yn ei olygu wrth bendilio yn ôl a flaen rhwng llywodraethau llafur a cheidwadol yn San Steffan. Ond mi fydda unrhyw un ddim cnocio drysau yn yr etholiad cyffredinol eleni yn dweud wrthych chi fod y teimlad y tro yma yn dra gwahanol. Bod apathy yn fwy amlwg nac erioed, a bod pobl yn gwybod bod angen cael gwared ar y criw cynt, ddim wedi cyffroi nag yn gwybod be i ddisgwyl gan Keir Starmer fel prifweinidog. Doedd hi wir ddim yn hawdd i bobl ddychmygu beth oedd y change hwnnw. Bydda mi fydda'r main fas mewn un darn wrth gael ei gario dros drothwy Rhyd Downing Street, ond mi fydda rhaid aros i weld be'n union sydd y tu mewn iddo fo, os unrhyw beth o gwbl. Os mae'r ateb ydy parhad polisïau ffeilon ceidwadol, fel y caffydd dal y 2 blentyn sydd wedi go effeithio ar 250,000 yn fwy o blant y flwyddyn nesaf, yna buan iawn. Dwi'n meddwl bydd unrhyw elthus da tuag at y prifweinidog yn diflannu, ac efo hynny unrhyw awgrym bod newid yn unrhyw beth mwy na dim ond slogan. Felly sut mae osgoi disgyn i'r un twll? Sut mae diffinio gweledigaeth o fi chan, chi hyd yn oed os nad ydy hynny'n gymhelliad i chi, ond mae problem go iawn yn codi
pan mae gwarchod grym a pharhad y sefydliad yn tra arglwyddaethu dros yr angen parhaus i ail-ddiffinio pwrpas ac adnewyddu syniadau yn gyson. Un o'r prif bethau sy'n angen newid felly ydy ymagwedd llywodraeth y byd tuag at i perthynas efo'i dinasyddion. Mae Rhyd ac Gwleidyddol angen cyfle i adnewyddu syniadau, ac mae'r ffresni yn y berthynas yna fe etholwyr i fod i ddeillio o lanw a thrau gwahanol bleidiau mewn grym mewn unrhyw system wleidyddol normal. Dydy un blaid yn arwain mor hir ddim yn normal. Un o'r symptomau chwarter canrif o'r un ydy bod yn gyfforddus efo'r status quo, ac mae ymdeimlad cynyddol yng Nghymru bod Llafur yn cymryd pobl yn ganiataol. P'un ydy o'n wir neu peidio, dyna ydy'r argraff cynyddol. Dydy dominyddiaeth un blaid ddim yn llesol i ddemocratiaeth Cymru. Mae Cymru angen gweld newid ger, gweld llywodraeth sy'n wir yn deffro i'r brys sydd angen yn mynd i'r afael a'r problemau sy'n wynebu'n cymunedau, a sy'n cofio wastad mai braint, nid llwyfol hawl, ydy gwasanaethu'r gwlad. Ac mae angen newid ger ar y pethau mawr. Tra bod gan y wladwriaeth wrth gwrs rôl amlwg i'w chwarae mywydau dinasyddion ar bob mathau o lefela, un feirniadaeth o lafur yn ddiweddar ydy bod ymyrraeth llywodraeth wedi teddu tuag at interference yn hytrach na intervention. Dwi'n galw am chwyldro mewn agwedd at ofal iechyd a talio. Ond falle bys yna fwy o gydymdeimlad at awgrym y llywodraeth o'r gyfyngu ar ddioddiodydd am ddim mewn bwytai, tas yna ddim yn torri cyllid sy'n bygwth canolfan a hamdden, mwyn rhoi cyfle i bobl gadw yn iach. Mae'r ugain milltir yr awr yn enghraifft dda arall ni'n genodol iawn gyda llaw o 20 milltir yr awr eang, ond os ydy llywodraeth yn gwneud rhywbeth heb roi digon o bwyslais ar beth sy'n rhesymol yn olwg pobl, ac os ydy nhw ddim yn cael ei gweld yn ei wneud o mewn cydweithrediad efo pobl, ond maen nhw'n chwarae gêm beryg iawn. Tas nhw wedi ymateb yn gynt ar y pwynt yna i alwad Plaid Cymru am adolygiad o lle roedd yr 20 yn gweithio mewn ffordd rhesymol, a lle oedd o ddim, falle bod nhw ddim wedi gorfod delio efo peth o'r drwg deimlad cas iawn. Dyfodd o gwmpas hynny, a heb golli'r bydd o ran diogelwch ffyrdd, roedd yn dweud dwi'n cefnogi hynny. Ond oni bai bod y llywodraeth hefyd yn gallu dangos bod ganddyn nhw'r syniadau a'r dychymyg i fynd i'r afal ar pethau cwbl sylfaenol, taclo tlodi, iechyd, codi safona addysg, creu llawyrch economaidd, mae poblogaeth yn siŵr yn dydyn o golli ymddiriadaeth. Dyma droi felly at yr ail fater lle mae dirfawr angen newid, yr angen am lywodraeth sydd o ddifri am fonitro cynnydd, a sydd ddim ofn atodolrwydd. Yn rhy aml, pan mae targedau wedi cael eu methu, yn meysydd iechyd neu blodau plant, mae'r targedau hynny unai wedi cael eu newid neu i gollwng yn gyfan gwbl. Mae hyn yn golygu mai digon anelwig ydy'r darlun go iawn sydd ganddon ni o unrhyw gynnydd neu'n rhy aml ddirywiad mewn elfennau allweddol yn gwasanaethau cyhoeddus a'r economi. Ac fel o bydda unrhyw feddyg da i ddeud wrthych chi mae'n rhaid adnabod beth sy'n bod ar y claf cyn dewis y ffisig. Efo adolygiad ffiniau ar y gorwel yn sgil pasio deddfwriaeth i ahangu'r Senedd yn 2026, mae yna gyfle gwirioneddol i ailwampio beth yn ei wir yn ei ddeall am Gymru. 16 etholaeth newydd fydd ganddyn ni, mae'n holl bwysig bod y rhai sy'n llunio polisi yn cael darlun clir a manwl o boblogaeth, ac yma'r gwaith, tai, iechyd a mwy mwyn sicrhau fod penderfyniadau sy'n cael ei gwneud gan y rhai mewn grym yn gwasanaethu anghenion holl bobl Cymru. Ydy mae'r corff ystadegau yr ONS yn adnodd amhrisiadwy, ond mae'r dadl gre iawn yn does o blaid sefydlu corff cenedlaethol unigryw Gymreig, sydd yn haddysgu am gyflwr yn cenedl yn gyson, a'r heriau sydd yn ei wynebu, a hynny heb fod ar fympwy yr hyn sy'n gyfleus i Brydain gyfan, neu orfod tyrchu drwy ddata England and Wales. Yn yr un modd, ac i adeiladu ar yr egwyddor bod deddf cenedlaethau'r dyfodol, yn mynnu bod yn rhaid i'r llywodraeth ymgorffori prif egwyddorion y deddf honno, popeth mae'n wneud, mi allan i fyny bod pob darn o ddeddfwriaeth
Neu bolisi newydd yn bodloni'r 3 prawf sylfaenol yma, os na sicrwydd o werth am arian i'r cwrs gyhoeddus. A wnaeth hyn helpu i greu Cymru iachach a gwirfach, a fydd y polisi neddef yma'n creu llewyrch a thaclo anghydraddoldeb. Maen nhw'n feili prawf i fi sy'n gwbl sylfaenol. Ac efo'r cwestiwn yna o werth am arian, y pwynt cyntaf, mae hwn yn faes arall lle mae angen newid go iawn dwi'n credu. Mae yna sawl enghraifft ddiweddar lle na fydd y penderfyniadau Llywodraeth wedi bodloni y maen prawf o sicrhau gwerth am arian i'r cwrs gyhoeddus. Ac mae'n rhaid i ni fel cenedl fod yn fwy parod, dwi'n meddwl, i gael y sgwrs honno o fferm Giles i'r trac rasio ym Mlynebwy, Circuit of Wales, ac o helantio maes awyr Caerdydd i'r Melina sydd wedi gwario'r staff asiantaeth yr NHS. Mae'n rhaid i ni fod yn fwy disgybledig wrth benderfynu sydd wedi wario cyllid gyhoeddus, yn enwedig mewn cyfnod o gynni. A dim ond drwy feithrin y math yna o ddisgyblaeth y gallwn ni leihau gwastraff ac adfer hyder yn gallu'r Llywodraeth i flaenoriaethu a buddsoddi yn ddoeth. Dwi wedi canolbwyntio ar rhei'r newidiadau diwylliannol sydd wedi angen hyd yma os ydy Cymru yn cael ei llywodraethu'n fwy effeithlon a'i phobl am brofi y gwerth, hynny profi gwellad y gwirioneddol yn ei safona byw. Ond mae'n rhaid i'r diwylliant newydd fod yn rhagair yn fath newydd o gyflawni hefyd. Fel son eisiau gynharach, dydy newid erioed wedi dorwedd yn gyfforddus iawn yn lexicon gwleidyddiaeth Cymru, nid ar lefel genedlaethol hynny ydy, bod ni wedi profi sawl is-blot nath sbardino sylwebwyr ar grydiau i sythyn i seddi, yr un di'r penawd erioed, dominyddiaeth llafur. A mae hyn wedi esgor ar fath o stasis, yn enwedig mewn cymunedau sydd wedi profi degawda o esgyrnystod a thanfuddsoddi, ac wedi meithrin ymdeimlad o, wel, fel hyn fuodd hi erioed, felly fel hyn mae hi'n debyg o fod am byth. Bron bod uchelgais yn dabw ar bryddiad. Wedi colli cawnt ar faint o weithiau mae Plaid Cymru wedi wynebu'r cyhuddiad o fantasy economics gan y Blaid Lafur, a hynny pan yn sefyll ar manifesto sydd wedi cael ei costio yn llawn gan arbenigwyr annibynnol. Ac mae yna gymaint o ffyrdd lle gall meddwl yn fwy blaengar, yn fwy beiddgar ac yn fwy uchelgeisiol arwain at newid ar gwerthu'n cymunedau yn cenedl. Ac yn cyfansoddiad ni hefyd, deddf hawl i gartre i ymateb i'r argyfwng lle mae pobl yn methu a fforddio bwrw gwreiddiau yn ymillu'r sgwâr. System gynllunio sy'n gwasanaethu anghenion y gymuned leol. Canad byd roi'n ôl i atal tlodi. Dim newid targedau pan dyn nhw ddim yn cael eu cyrraedd. Polisi yni sydd yn rhoi cymunedau wrth galon penderfyniadau, canolbreision i gefnogi amaeth, a sicrhau gallwn ni ddod yn fwy hunangynhaliol o ran bwyd. Da ni angen strategaeth fwyd go iawn. Polisi iaith sydd yn fwy na dim ond dweud miliwn o siaradwyr. Dwi'n hawdd ydi o, miliwn o siaradwyr. Be am bolisi sydd yn gweithredu er mwyn creu miliwn o siaradwyr? Mae yna gymaint i'w wneud, gymaint o weithredu angen i ddiogelu economi a'n gwasanaethau cyhoeddus. Ac mae cyllid, wrth gwrs, i hyn oll yn fater cwbl ganolog. Gadwch chi'n eich atgoffa chi o bedwedodd Mark Drakeford, diwynidog ar y pryd, wrth gwrs, ar faes yr Eisteddfod y llynedd. Mi dwedodd o fod bwlch o 900 miliwn o buned wedi tyfu'n cyllideb Llywodraeth Cymru. Gan ddeo Llywodraeth Geidwadol Prydain am beidio rhoi cyllid digonol i Gymru, ac meddwl hollol iawn, wrth gwrs, yn gytuno'n llwyr nhw. Ond erbyn hyn, mae gan y Deyrnas Gyfunol a Chymru brif weinidogion newydd, da ni wedi cael nhw'n aml iawn, dydy yma, dydy gwir, illtau o'r un blaid a'r addewid, gafon ni, glir iawn yn yr etholiad diweddar oedd y bydda hynny'n newid popeth mi gawn ni weld, ynddo, a fi bydd y cyntaf i groesawu os cawn ni gyllido teg mae Plaid Cymru wedi gofyn amdano fo, neu ddim dal fa anadl. Ond yr her i Lywodraeth Cymru wedi dod i'r arfer efo diwylliant newydd o atebolrwydd sy'n deillio o'r ffaith nad oes modd iddyn nhw rwan roi'r bai ar bopeth ar San Steffan. Mae'n bwysig cofio, serch hynny beth bynnag ydy'r setliad gaeth Llywodraeth Cymru gan y Trysorlys Prydeinig bod na gama y gall y prif weinidog newydd yng Nghymru cymryd ar unwaith i wella pethau i gleifion, i ddisgyblion a gweithwyr. Mae methiant Llywodraeth Cymru ddyfeisio strategaeth gweithlu canoliadwy.
Mae'r gwasanaeth iechyd wedi arwain at wario dros 260 miliwn o bunna ar nyrsyd a gweithwyr asiantaeth. Ond un flwyddyn yn unig, ystadegau 2021-2022 oedd yr heini. Mae angen i Lywodraeth Cymru camau rwan i danio'r chwyldro yna, ond ni'n sôn amdano fo mewn iechyd ataliol, wledydd fel Ffindir, Japan, Singapore, a llawer mwy wedi mabwysiadu strategaethau iechyd ataliol llwyddiannus sy'n tynnu'r pwysau oddi ar y gwasanaethau iechyd brydfawr. Da ni'n sôn am dodi safona bywyd rwan ag arbed arian. Fel yn gwasanaeth iechyd, mae angen o ddifri gymryd golwg newydd ar ein system addysg, a dwi'n edrych ymlaen i weld Cerwyn Campbell yn gwneud hynny fel rhan o'n tîm ni yn y Senedd. A ni angen gwneud hynny rwan sydd wedi dod i safona yn ysgolion, ond hefyd sydd wedi sicrhau cynliadwyedd y sector addysg uwch, wrth gwrs, sydd yn wynebu sefyllfa argyfyngus. A di ffwrdd ar damdiant bach am hwnna am funud, yn ddios mae Brexit wedi cael effaith andwyol ar ein prifysgolion, ac mae hi'n bryd cael sgwrs onest am hynny. Mae'r cwymp mawr mewn myfyrwyr rhyngwladol yn costio'n fyd i ni, a Llywodraeth y Deyrnas Unedig wedi bod yn ei gwneud hi'n llai a llai ac elgan, neu llai a llai posib hyd yn oed i fyfyrwyr ddod yma, ac wrth i Farage a'i diwedd feio mewnfudwyr am holl broblemau y Deyrnas Gyfunol. Mae angen mwy o siarad plaen am fuddiannau economaidd a chymdeithasol mewnfudo i Gymru, ac mae'r sector addysg yn rhan o hynny. Dwi am droi yn ôl at y newidiadau cyfansoddiadol y bydda modd i Lywodraeth newydd Llafur yn San Steffan i roi ar waith ar unwaith. Ac y gall Llywodraeth Lafur Cymru ei mynnu ar unwaith. Lle maen nhw? Nid oherwydd unrhyw ideoleg neu safleoli pleidiol, ond oherwydd mai dyna fydda'n iawn ar gyfer Cymru. Dyna fydda'n sicrhau tegwch i Gymru. Yn wir, mae aelodau o bob plaid yn y Senedd wedi cefnogi galwad y Plaid Cymru am degwch i Gymru mewn amryw o ffyrdd o gellid teg yn Sul H2 i ddatganoli Stad y Goron, i gael gwared ar fformula Barnet. Mae aelodau llafur y mae Caerdydd yn cefnogi ni ar y pethau yma erbyn hyn, ond dydy eu haelodau seneddol nhw yn San Steffan ddim. Dydy nhw yn symud dim mae'n ymddangos. Am y tro cyntaf mewn bron i 15 mlynedd, mae yna gyfle gwirioneddol gan y Blaid Lafur Brydeinig i ysgrifennu y bennod nesaf yn hanes datganoli ac i brofi i bod nhw o ddifri am rymuso'r Senedd yn y meysydd yn ei lles cyfiawnder darlledu a mwy. Dyma'r amser hefyd i ddatganoli'r grym o San Steffan i'r Senedd mwyn galluogi Cymru, yn ogystal â'r Alban a Gogledd Iwerddon, i benderfynu ar ei dyfodol cyfansoddiadol eu hunain, fel mae ni sy'n cael penderfynu lle ydy'r pen y daith i ni fel gwlad. Bron i ddegawd ers i David Cameron a Nick Clegg gyhoeddi'r cytundeb dydd Hwyl Dewi nath arwain at Ddeddf Cymru 2017, mae'n bryd i'r holl bleidiau yng Nghymru newid y naratif a mynnu mwy gan San Steffan os ydym ni am greu dyfodol tegach a mwy uchelgeisiol i'n gwlad. A Plaid Cymru yn barod i arwain y drafodaeth honno, a dwi'n barod i'w harwain hi efo'n fyd-aelodau chi yn y blaid. Yn ei blog diweddaro, mi oedd Lee Waters, yr aelod llafur dros Lanelli, yn gywir i adnabod yr ymchwil yng Nghymru am newid. Dwi'n fwy cyffroes nag erioed am y newid go iawn. Pen y daith, os liciwch chi, neu cychwyn y daith o bosib. Yr ymchwil yn y diddordeb sydd yna pharodrwydd i ofyn cwestiynau am sut i gymryd y camau angenrheidiol i ddod yn wlad annibynnol, y gwni, y gallwn ni ac y byddwn ni. Dyna'r pendraw naturiol i fi, ac mi na i bopeth i ddenu pobl efo ni ar y daith honno. Ond mae'na newid rwan hyn sydd ar gael i ni wrth gwrs. Mi ddychwelai at hanfod fynadwy fod y blaid sydd wedi arwain yn llywodraethau ni am chwarter canrif yn rhoi'r argraff yn rhy aml mae parhad y grym hwnnw, nid newyddder y weledigaeth sydd bwysicach, ac mae Cymru angen y newyddder. Oes mae gennym ni brif weinidog newydd, ond os na ddim teimlad o atgyfodiad unrhyw beth
allal I ddisgrifio fel radicaliaeth Gymreig. Ydy mae'r enwau'n cael eu hailgylchu o un adran i'r llall yn y llywodraeth, ond prin ydy'r dystiolaeth y bydd newid pwyslais neu awydd I ysgwyd y drefn. Dydy'r Prif Weinidog ddim hyd yn oed wedi dewis cabinet parhaol I geisio arwain y newid I hunain. Mi all Cymru ddewis sawl llwybr gwahanol rwan. Mi all barhau fel y gyma hi. Briwsion o fwrdd San Steffan I gyfrannu at recite diflach sy'n gadael blas trwg. Mi all ddewis peidio cael briwsion hyd yn oed, a gadael I ddadrithiad dyddi nes agor y drws I garfanna sydd am danseilio hynny o lais sydd ganddo ni. Neu, mi all pobl Cymru gydio yn y posibiliadau ddaw o newid go iawn gwell. O wybod y bydd ganddyn nhw lywodraeth wneud frwydro yn ffres a digyfaddawd am fargen deg, a sy'r uchelgais o adael i'n gwlad fach ni ragori fel deorfa o syniadau newydd ac fel pwerdu democrataidd. Dwi'n gwybod pa un dwi yn ei ffafrio, a dwi'n eich gwahodd chi i'n helpu ni I droi hynny yn reality. Mae hi wir yn amser am newid. Wel, diolch o galon I chi'ch hun yn ysbrydoli fel arfer. Mi nawn ni droi cwestiynau i'r llawr. Yn y man, mi oedd yna ryw gwestiwn neu ddau byr I chi. Mae'r Steddfod yma yn ei hun, yn ei hanfod, yn dangos newid o ran yr Eisteddfod yn dydy. Mae bod yma, dwi'n meddwl, na newid a trawsffurfio a datblygu ydy'r geiriau sydd ynghlwm. Rwan, mi fydda ni fel Plaid yn hawdd iawn ac yn gyfforddus falle, fasa rhaid dweud yn y cadarnleoedd. Nid gymaint falle mewn lle fel Pontypridd. Sut mae treulio drwad? Mae'n gwestiwn mawr, ond mi gychwyn ni efo hwnna. Hwna di'r cwestiwn gwbl sylfaenol ynddo. Sut mae ennill calonau mewn ardaloedd sydd yn draddodiadol ddim wedi dod at ni mewn niferoedd mawr. Mi'n atgoffa, wrth gwrs, mae'n bwysig cofio hynny, does na ddim un filltir, dim un centimetr sgwar o Gymru sydd ddim yn cael ei chynrychioli gan aelodau Plaid Cymru yn Senedd Cymru. Mae'n cynrychiolaeth I ni ym mhob un rhan o Gymru. Lle mae yn gwreiddiau ni wedi bwrw yn ddyn, a da ni'n sôn am ennill 4 set, nid mewn un etholiad mae hynny'n digwydd, ond mae yna ddegawda o waith wedi mynd I mewn I hynny, yn brwydro'n erbyn system etholiadol Brydeinig sydd wedi gwneud hi'n anodd iawn I drechu yr first past the post, y cyntaf i'r felin. Mae ganddo ni gyd-destun newydd yn mynd I fod yn cael I gyflwyno yn yr etholiad yn 2026. Lle da ni am y tro cyntaf yn mynd I allu edrych I lygaid pobl a dweud go iawn bobl pleidlais yn mynd I gyfri. Felly, os ydy pobl eisiau cael eu cynrychioli gan Blaid Cymru, lle bynnag maen nhw, mi fydd eu pleidlais uniongyrchol nhw yn mynd a sicrhau bod hynny'n digwydd. Ac mi, oedd yn noddi wedi wythnos yma, da chi gael yn dathlu ar ôl yr etholiad, yn mynd ewan na, achos da ni wedi dechrau edrych ymlaen at yr etholiad nesaf yn barod. A gwaith caled ym mhob un etholaeth bydd yn dod a buddugoliaethau I ni. Fyddwch chi'n trio, fyddwch chi'n targedu brycheiniog am aes yfed, meddwl rhywun wrtha fi ddoi. A fi'n am dweud yn hollol onest fyddwn. Mi fyddwn ni'n targedu bob un sef yng Nghymru ac yn disgwyl cael cynrychiolaeth ym mhob un sef. Ond yr hyn dwi'n meddwl fwy na dim byd sydd yn mynd yn helpu ni annog y newid ydy yr ymdeimlad bod pobl yn dechrau credu bod y newid yn bosib. Does na ddim byd yn fwy o rwystr yn aml iawn I newid na pobl sydd os yn meddwl o sy'n ni'n licio cael y newid hwnnw ond allan gael o felly does na ddim pwynt I buddsoddi dim ynddo fo. Da ni'n gweld tystiolaeth ar y lygon barn
yn rhoi Plaid Cymru 1% tu ôl i'r Blaid Lafur yn ôl astudiaeth Prifysgol Caerdydd yn ddiweddar. Mae hynny, fel Sam Plant i ddweud, yn game changers. Achos mae o'n neud i bobl sylweddoli, waw, bosib bod goruchafiaeth llafur am ganrif ddim yn gwbl anochel, achos dydi o ddim yn anochel o gwbl. Ar ddwrnod yr etholiad, yn unrhyw etholiad, does na ddim un bleidlais wedi cael ei bwrw, bleidleisiau post o bosib, ond cyn y bleidleisiau post yn gadael, does na ddim un bleidlais wedi cael ei bwrw, does na ddim un aelod wedi cael ei hethol, ac mi allwn ni greu y newid hwnnw. Ac os ydym ni ar yr un pryd a perswadio pobl bod y newid yn bosib, a chyflwyno iddyn nhw rhywbeth sydd yn syml, yn glir, yn gredadwy, yn gyffroes, yna dwi'n meddwl bod ganddo ni bob siawns i arwain y newid hwnnw. A'r un peth, dwi'n ei ddeud yn aml iawn, pan ddaw Plaid Cymru i arwain llywodraeth, dwi'n gobeithio dal o'n ddian, ond nid fi fydd yn penderfynu hynny, pobl Cymru fydd yn penderfynu hynny. Fydda i ddim yn cymryd bod hynny'n mynd i fod am byth. Fydda i'n cymryd bobl yna tra da ni'n gallu cynnal ymddiriadaeth pobl, a mi fydd hynny'n gwneud i ni weithio'n galed iawn, iawn, iawn. Dyna sy'n ar goll ar hyn o bryd. Credu mewn newid ydy un o'r prif awena sy'n di yrru newid, dwi'n credu. A beth yw am rwan, o ran y hinsawdd rwan sydd yn gwneud y newid yna yn dy feddwl di yn bosib? Wel, mae yna bethau gwirioneddol ymarferol. Hynny ydi, mae ganddo ni lywodraeth lafur, a swn i wedi gwneud rhywbeth yn union anhwb, wedi cuddio tu ôl i'r ffaith bod yna lywodraeth ddigwadol yn gwneud y penderfyniadau yn San Steffan, ac felly nid i bain nhw ydi o. Fel dwi'n dweud, swn i wedi gwneud yn union rhywbeth, ni'n rhoi cyfer i rywun yn dydi, nid yn bain ni o'r ddiwedd y dydd, ond y rheina yn San Steffan. Dydyn nhw ddim yn gallu gwneud hynny ddim mwy. Mae hynny yn mynd i fod yn newid mawr. A mae rhaid i ddweud, nid yn unig dydyn nhw ddim yn gallu beio San Steffan, ond beth ni'n weld ydy Llywodraeth Cymru yn amddiffyn Llywodraeth San Steffan. Mae e hyd yn oed yn waith. A mae hynny, maen nhw'n gorfod gwneud hynny. Maen nhw mewn sefyllfa digon anodd. Ond mi ddal pobl i ddeall hynny, dwi'n meddwl. Ond hefyd, mae yna safleoliad amlwg ganddo ni sydd yn wahanol i'r tueddiad tuag at yr canol gwleidyddol yn Lloegr. Dwi'n gwybod yn iawn pan bod Keir Starmer wedi chwarae gêm fel y gnath o mwyn ennill etholiad, ond mewn wleidyddiaeth gwahanol iawn i wleidyddiaeth Cymru. A mi ydyn ni dros yr 20 mis nesaf angen siarad gwleidyddiaeth Cymru. A'r garreg drws gymaint o dau ar draws Cymru, a mewn sgyrsiau mewn tai tafarn a chapeli a llefydd gwaith a phob man arall, achos drwy ennill pobl fesul un i'r sylweddoliad bod beth sydd ganddo ni yn wahanol, a pan da ni'n sôn am uchelgais wahanol, mae o'n wirioneddol, dwi'n gobeithio allan ni gyffroi pobl. Dwi'n gweld nifer o dy aelodau di yma, Heledd, dwi'n gweld Sioned, Kevin. O, ddim yn dewis, oedden nhw'n gorfod bod yma. Gad i ni sôn am dy dîm. Wyt ti weld mewn lle cyfforddus a dy dîm ac yn hapus hefo dy dîm? Ac fel ydyn ni wedi bod yn deud, ydyn ni'n trafod gwleidyddion yn fan hyn sydd ddim yn y cadarnledd hyn. Sonia chydig am dy dîm. Mae nhw'n dîm rhagorol, a mae nhw'n dîm sy'n, wel, i weld, i ni'n rhwbio i dilo bob dydd am y cyfle i allu gweithredu yr syniadau yma. Da ni yn ei datblygu ac yn ei meithrin bob dydd. Hynny ydi, mae brofiad go iawn yna. Ac wrth gwrs, mae ychwanegu at y tîm yna yn mynd i fod yn bwysig iawn. Mae'r Senedd yn tyfu, mi fydda ni angen ymgeiswyr, neu bosib bod yna bobl yn y stafell yma rwan, hynny ydi sy'n meddwl mae gennym ni sgiliau ychwanegu at y tîm rhagorol yma sydd ganddo ni yn y Senedd. Hynny ydi, ystyriwch o beth yn ofalus iawn, ydych chi'n meddwl bod gennych chi gyfraniad i wneud. Da ni angen pobl efo sgiliau gwahanol, da ni angen pobl sydd yn dod o fyd busnes, o fyd iechyd, o fyd addysg, da ni angen pobl ifanc, egnïol, da ni angen pobl efo chydig bach mwy o brofiad, da ni angen pobl sydd yn gyfreithwyr, mae hwnna'n yn rhywbeth. Mae yna skill set da ni angen, mae gynna ni o'n barod yn y tîm ni, ond waw, da ni eisiau i gryfhau yn hellach a da ni'n gyffroes iawn am y cyfle i allu wneud hynny. Ie, cynigiwch eich enwau fel ymgeiswyr, mae o'n dîm bach da i fod yn rhan ohono, sy'n dweud. Rydyn fan hyn ag yn San Steffan, wrth gwrs, lle mae'r
lle mae'r tîm wedi cael ei gryfhau yn fawr yn yr etholiad gyffredinol sy'n ei gael. Reit, da ni'n barod amdano chi. Dwi'n gobeithio bod yna chi gwestiwn am yna law yn mynd i fyny yn sydd. Hello. I'm just wondering about, obviously, how you feel as a part about independence for Wales and how it was like number 32 or 33 on the manifesto. I just wonder... Page 1. Page 1. But how do you feel about it as a party and how would you fund independent Wales? Dyna lle mae Cymru i fod. Ydy gwlad annibynnol ydy'r cyflwr naturiol i Gymru fod os ni ddim math o amheuaeth y byd Cymru pan ddaw i'n annibynnol yn gallu ffynnu fel gwlad annibynnol. Dydy hynny ddim i ddweud y bydda ddim heriau yn ystod y cyfnod trosi, ond mae o wedi digwydd i lawer iawn o wledydd. Dwi'n gadeirydd ar Gymdeithas Seneddol y Gymanwlad yng Nghymru ac yn cydweithio efo seneddau gwledydd o ar draws y byd. Dydy Cymru ddim hyd yn oed yn rhan o'r small branches yn Gymdeithas Seneddol y Gymanwlad. Da ni efo Canada ac Awstralia a'r gwledydd mawr eraill, achos dydy Cymru ddim yn cael ei ystyried yn wlad fach. Dydyn ni ddim. Mi ydyn ni'n gallu llwyddo. Mae o ar dudalen gyntaf y manifesto, achos da ni'n hollol glir mae fyna da ni eisiau mynd. Ond beth dwi'n credu uwchlaw popeth ydy, nad ni fydd yn gwneud y penderfyniad yn y pen draw. Gwneud yr arwain byddwn ni, yn dod â pobl efo ni ar y daith, yn ei perswadio ni i ddechrau gofyn y cwestiwn yna o ddifri. I fod yn chwilfrydig ynglyn â be all annibyniaeth i olygu. Mi oedd gwaith y Comisiwn Annibynnol diweddar yn werthfawr tu hwnt, ac yn ei gwneud i'n hollol eglur bod annibyniaeth yn ddewis viable ar gyfer pobl Cymru. Yn gwaith ni ydy disgrifio be yn union mae viable i feddwl. Dwi'n gweld pobl yn Sean Jobbins, pobl sydd wedi gwneud hynny, wedi bod yn gofyn y cwestiwn yma dros y blynyddoedd, yn cynnig atebion iddyn nhw. Dwi'n bod yn atebion perffaith bob un, ond mi fydd yna bod matha o gynigion ar sut yn ei wneud o. Ond mi fydd Plaid Cymru'n arwain y trafodaeth, tra'n gwneud hi'n glir drwy'r amser, peidiwch a bod ofn. Da ni'n ysgrymuso chi i wneud y penderfyniad a lle ydych chi isio i Cymru fynd fel gwlad. Arfon. Diolch yn fawr. Cwestiwn syml sy'n ei Rhun. Cyfathrebu. Dwi'n meddwl na dyna'r ateb i newid. Cael y bobl i weld be mae Plaid Cymru yn sefyll drosto. Be ydy'r mae Plaid Cymru'n bradu wneud, a bod hwnna'n cael ei yrru allan yn gyson. A bod pawb yn cael gweld be mae'r Plaid yn wneud. A hefyd y rhai sydd yn hollol yn erbyn y Senedd fel sefydliad hefyd. Mae hwnna angen i ddatrys. A be mae Plaid Cymru'n bradu wneud yn mynd i fod yn greiddiol i ddyfodol y Senedd hefyd. Da chi'n hollol iawn, cyfathrebu ein neges, cyfathrebu ein gweledigaeth yn ei chalgais ydy popeth. Dwi'n meddwl bod llawer yr ymateb i'r etholiad diweddar yn cadarnhau. Hynny gwaith tîm oedd hwn gan bobl ar lawr gwlad mewn etholaethau, yn drefnyddion, yn ymgeiswyr wrth gwrs, ond yn digwydd bod mi oedd gen i rôl i'w chwarae yn cael llwyfan mewn dadleuon, a be o'n i'n trio wneud oedd cloriannu mor ddealladwy a phosib be oedd yr uchelgais nad gan Plaid Cymru. Mae'r ymateb da ni wedi gael i hynny yn awgrymu bod cyfathrebu effeithiol gobeithio yn gallu dylanwadu a newid meddwl pobl. Ond mae cyfathrebu wrth gwrs yn digwydd ar bob haid. Dwi'n edrych ar Llanwen yn mynd sydd wedi ymuno efo'r tîm yn ddiweddar ac yn gwneud gwaith ar y cyfryngau digidol ar gyfer pobl ifanc mewn ffordd ffraith a diddorol, gwneud gwaith arbennig o dda, mae gwaith tîm y wasg yn hyn, mae hwnna'n dal yn bwysig, mae'n sicrhau bod yn straeon ni'n cael allan yna. Ond mae'r cyfathrebu pwysig fyddwn ni'n ei awgrymu, ydyn ni wedi bwysio bus yn ôl at chi yn fan hyn, yn digwydd gan bob un o'na ni, fel cenhadon dros y newid yna, da ni angen fel gwlad. Perswadiwch pobl, come on, dydy hyn ddim yn iach, dydy hyn ddim yn normal, hyd yn oed os nad ydych chi wedi eich cyffroi nag yn cytuno efo popeth mae Plaid Cymru'n ei ddweud. Come on, mae yna gyfle yn fan hyn i gael newid cyfeiriad.
a'n gwaith ni wedyn ydy gwneud yn siŵr bod ganddyn nhw reswm i fod y gymdeiriadaeth yna ni, ond mae'r cyfathrebu yna ydy'n gwbl allweddol ac yn digwydd ar bob lefel, a da chi'n rhan ohono fo. Felly, diolch ymlaen llaw. Liz McLean. Siai. Diolch yn fawr iawn am yr holl gwaith, a dwi'n absolutely meddwl bod fi'n amazing. Dwi'n really hapus. Mae'n ddau peth yn really poeni fi, right? Un yw, sut mae Plaid Cymru yn gweld y cymoedd, right? Dwi'n gwybod sut mae cymoedd yn gweld Plaid Cymru, a dwi'n gwybod bod yna llawer iawn o waith i wneud yna. So sut mae Plaid Cymru'n gweld y cymoedd, achos i ni wir yn cyfle mawr, mae yna lot o dir gallwn ni ennill, ond hefyd, sut mae Plaid Cymru, ydy Plaid Cymru yn mynd i cymryd yr holl bygythiad yma o reform yn ein cymunedau ni o ddifri. Achos mae angen cefnogaeth arnyn ni i wynebu hynny. Diolch yn fawr iawn am ddau gwestiwn pwysig iawn. Pan o'n i'n sôn am ddechrau yn sgwrs yn gynharach ynglyn â yngwreiddiau fi yn y cymoedd yma, dwi'n wirioneddol yn cael dwi'n gwybod, yn hyffwrdd yn ddyddiol gan y ffaith bod gynnau rhan o'r cymoedd yna fi. Dwi'n mor falch bod yn chwaer i yn dal yma. I fi, perthnasedd ydy'r gair pwysig. Mae popeth yn ni'n neud fel Plaid yn gorfod teimlo yn berthnasol. Mae ddarn o waith yn ni'n neud ar hyn o bryd wedi cael un gynhadledd fyny yn Merthyr yn Soar rai misoedd yn ôl. Mae'n gynhadledd cymoedd arall yn digwydd ganol mis, neu diwedd mis, neu yma ym Mhontypridd. Da ni angen gwneud yn siŵr yn bod ni yn deall anghenion cymunedau, yn deall beth sy'n gwneud cymunedau yn neilltuol, a mae yna neilltuedd yn does i, a diolch hyd yn oed y cymoedd i gyd, mae'r cymoedd yn draw o gymoedd y gorllewin, gymasionnau, dyn ni cynrychioli draw i gymoedd Gwent, a mae yna wahaniaethau mawr rhwngthyn nhw. Ond sicrhau bod y neges ni yn berthnasol, bod pobl yn teimlo bod nhw'n cael cyfrannu at greu y neges honno, a wedyn gwaith caled ar lawr gwlad. Ond mae'r perthnasedd yna'n gorfod bod yn ddaearyddol i wahanol rannol Cymru. Dwi eisiau gwneud yn siŵr bod ni'n gwneud gwaith ar be ydy Caerdydd, Plaid Cymru i'r brifddinas. Neu mae rhaid i Plaid Cymru Caerdydd fod yn frand cry iawn. Da ni wedi weld o'n digwydd yn effeithiol yn Wrecsam er enghraifft. Da ni wedi wneud o'n llwyddiannus iawn, mae'n ardaloedd mwy gwledig lawr y gorllewin. Ond mi o'n sector a hefyd yn dydi, da ni wedi gwneud gwaith gwerthfawr iawn y maes amaeth dros y blynyddoedd. Dwi eisiau sector amaeth deimlo wael mae gen nhw bobl sydd yn berthnasol ym Plaid Cymru iddyn nhw busnes. Dwi eisiau cael yn gweld gan busnes yng Nghymru fel Plaid sydd yn eu cefnogi nhw ac yn mynd i fod yn gefn iddyn nhw. Dyna sgêl y gwaith sydd yn ei ymglaenau mewn ffordd yn dweud. Dwi'n gobeithio bod ni'n gwneud yn dda mewn llai o'r meysydd yn barod yn waw. Dwi'n barod amdani, ond da ni fel byddin ohono ni'n gorfod bod yn barod i wneud y gwaith dros y 20 mis nesaf. A be am droi'r cwestiwn yna'n nôl? Ac ar y ffôn gyda llaw, os ga i ddeud, ydan da ni angen bod yn ymwybodol iawn o'r bygythiad. Mae yna garfan sydd yn wrth Senedd, stad wedi bod i 10%, mae garfan sydd yn wirioneddol asgelledig, fydd ganddyn nhw ddim diddordeb yn y gwleidyddiaeth ni, ond dwi yn meddwl bod yna garfan o bobl sydd wedi cael eu perswadio i tynnu mewn i'r bleidlais reform, sydd jyst oherwydd i rhwystredigaeth nhw a'i rhwystredigaeth efo'r sefydliad. Wel, chwch chi'n Plaid mwy gwrth-sefydliadol na Plaid Cymru. Chwch chi ddim Plaid sy'n fwy rhwystredig ynglyn â lle mae Cymru na Plaid Cymru. Felly mae yna sgwrs i'w gael i ddangos bod yna ffordd ymlaen drwy obaith yn hystrach na drwy gysuned. Ond i droi'r cwestiwn yn ôl, Liz, da ni'n gwybod fod ti yn weithgar iawn yn y cymoedd ac yn dy gymuned. Be fes chdi'n licio gweld Plaid Cymru wneud? Eni? Dwi wedi edrych ar fy nghalon ers blynyddoedd, right? A'r polisi iaith yn cael ei wneud, a pawb yn canolbwyntio ar y cadarn leoedd, a fi yn Merthyr yn trio ymladd
un trwy treitl fel petai, tra bod arian yn cael ei buddsoddi mewn cafn leol. A mae cafn leol yn holl bwysig i Gymru, dwi'n siŵr. Beth sydd angen yw nid llai iddyn nhw am wyn i ni, ond mwy i bawb. Ond dwi'n eisiau gweld llawer mwy o ymrwymiad i'r cymoedd y hunan. Cymoedd fi. Sori, dwi'n eitha hunanol, dwi'n dweud i ddechrau tyfod. Dwi'n edrych yn ôl ar y etholiad yr un newydd gael, ac oedd mi oedd na benawdau gwych dwi'n arbennig o falch ohonyn nhw. Llunos yn ennill yn Ynys Môn, Ann yn ennill yng Nghaerfyrddin, y mwyafrifoedd mawr yna i Benlec. Ac orwch y drws yn fwy llydan gyda llawas i Benlec, ac yn dod i mewn ar ôl mwyafrif o 15,000 a Liz. Hefyd maen nhw'n benawdau y gallwn ni fod yn falch ohonyn nhw. Ond cyrraedd y 15% na o ran y bleidlais yn genedlaethol, hwnna yn cynnwys cynnydd ym mhob un etholaeth yn y cymoedd. Dyna di'r engine room yn des yn mynd i fod yn creu y llwyfan yna ar gyfer 2023. Ond dim ond dechrau'r gwaith ydy hyn. Mae yna law i fyny yn y cefn. Diolch. Ti wedi siarad am newid a cael eich helgaeth i Gymru, ond felly gyda strategaeth am dod y diwydiant yn ôl i'r llefoedd, yn wedi fel y cymoedd, fel bod Cymru ar nawdd yn wlad o diwydiannol, ac yn wedyn am dyfodol ac i gadw bobl yn yr ardaloedd yma. Beth yw'r strategaeth am dod y diwydiant yn ôl? Yn wedyn os yna annibyniaeth am ddod, mae angen diwydiant am y byd yng Nghymru. Cwbl allweddol, un o'n trwysodaethau mawr ydy tan berfformiad economaidd Cymru a'r ffaith yn bod ni wedi llithro dros y degawdau diwethaf. Ni'n siarad am ymhenderfynoldeb i gael yn gweld fel Plaid sydd yn barod i siarad am lewyrch economaidd a llwyddiant. So, da ni'n neud o mwyn pobol, mwyn yn cymunedau ni. Un o'r gwaith mwyaf sydd wedi cael ei wneud o ran ymchwil yn diweddar, di hwnnw sydd wedi cael ei arwain gan Luke Fletcher fel cyfarwydd ar economi ar yr union bwnc yma. Mae yna rai elfennau o'r gwaith ni wedi siarad amdano fo dros y blynyddoedd diwethaf, syniad o ddod ar ryw fath o asiantaeth ddatblygu yn ôl mwyn gallu rhoi ffocws clir ar dwf economaidd. Ond mae yna sawl haen yn mynd i fod ynddo fo, ond ydy mae creu y llewyrch yna, pharodrwydd i siarad am y math o lwyddiant da ni isio yn economi Cymru mwyn unigolion a chymunedau Cymru a mynd i fod yn greiddiol i'r manifesto yn mynd i mewn i 2026. Da ni wedi cael felly, dwi'n meddwl gen i roi un cwestiwn, os yna un cwestiwn, mae yna un cwestiwn yn y blaen fan hyn, os yna ni jyst wneud hon ateb eitha byr. Sut wyt ti'n gweld partneriaethau gyda'r pleidiau eraill yn y dyfodol agos nawr, yn enwedig y Blaid Werdd? Y cwestiwn ydy, sut dwi'n gweld partneriaethau efo pleidiau eraill, Rhun, yn enwedig y Blaid Werdd yn y fan yna. Dyda ni rioed wedi cael llywodraeth efo mwyafrif yn Senedd Cymru. Mae'r system etholiadol newydd sydd ganddo ni yn mynd i gwneud hi bron yn amhosib i rywun gael mwyafrif. Dwi'n credu mewn cydweithio, dwi'n credu yn y byd sy'n dod o cydweithio. Mae cydweithio'n gallu cymryd llawer ffurf wrth gwrs. Felly yr addewid dwi'n ei roi, a dwi'n gwybod bod i'n siarad ar ran yn hyd aelodau, ydy bod ni'n wastad yn trio bod yn eiddfed yn y ffordd da ni'n ymwneud â dewisiadau gwleidyddol ni, ac y byddwn ni'n cael yn gyrru wastad gan yr hyn sydd yn iawn i Gymru. O ran y byr dymor rwan, mae pobl yn gofyn, mae newid prif weinidog arall. Owch chi nôl i gytundeb efo'r prif weinidog newydd. Nid rhywbeth personol efo prif weinidogion cynt, ydy mae penderfyniad a gwleidyddol oedd i newid yn perthynas ni efo llywodraeth. Dwi'n meddwl bod neb yn disgwyl gytundeb ffurfiol efo llywodraeth mor agos a gyda ni rwan at y ddetholiad nesaf, ond fel dwi'n dweud, aeddfedrwydd yn cael ei yrru gan yr hyn sy'n iawn a be di buddiannau pobl Cymru. Dyna bydd yr egwyddorion ffeiddiol yn ei wastad. A dwi'n meddwl bod hwnna yn le da iawn i orffen y sesiwn yma efo'r gair aeddfedrwydd. Diolch o galon i chi i gyd am ddod. Dwi'n gwybod bod Rhun yn mynd i fod yn agored, dwi'n siŵr i siarad efo chi. Bydd i'w wraig o ddim yn hapus o fi'n dweud hynna.
achos mae hi eisiau lusgo i fynd am ginio, dwi'n siŵr. Ond fel da ni'n gallu gweld, dyn sydd yn agored iawn i drafodaeth. Da, diolch am fan eich hyn. A gai diolch i Fion hefyd. Brenhines Darchedu Cymru, ac mae'n braf bod yna i Cymru. Diolch yn fawr, gyfer y diwedd hanner i Rhun ac Iorwerth. Diolch yn fawr.